están? Bienvenidos a mi canal Manualidades con Leonel. Hoy les voy a enseñar a hacer slime súper fácil con 4 materiales. Vamos a utilizar témpera del color que usted guste, pegamento blanco, puede ser blanco o transparente como le guste, sal de boras y agua, y un envase donde lo vamos a colocar después que lo hagamos. Voy a hacer en este vaso transparente para que ustedes vean cómo va quedando. Primero vamos a colocar pegamento, vamos a hacer un poco, no mucho. Lo que ustedes ven, pegamento. Vamos a colocar la misma cantidad de agua. Luego vamos a mover. Le voy a colocar un poco más de agua. Me gusta siempre colocarle un poco más. Luego le vamos a colocar el color. Paso número 2. Un poquito. Luego vamos a mover. ¿Se ve? Cómo va quedando nuestro slime. Súper y fácil de hacer. Para hacerlo con nuestros niños en casa, Luego tengo un envase, el boras, como pueden ver, una cucharadita pequeñita de boras en agua. Entonces luego vamos a ir poquito a poco, poquito a poquito, vamos a ir echando y removiendo hasta que nuestro slime quede listo. ¿Ven cómo se va formando nuestro slime? Súper fácil de hacer, ¿ve? Súper fácil de hacer. ¿Ve cómo se forma nuestro slime? Ya cuando el slime no se pegue al vaso, es que está quedando listo. Luego de que nuestro slime lo echa un poquito más, ya está listo, pero le quiero colocar un poquito más de agua de boras y mover. Ya que nuestro slime se despega de nuestro vaso, como pueden ver, vamos a colocar en un vaso y lo vamos a dejar reposar 24 horas. Ya nuestro slime está listo. Pues lo vamos a dejar reposar 24 horas. Podemos ver nuestro slime. Ve como ya nuestro slime se despega, ya está listo. Ahora lo vamos a dejar reposar 24 horas. Aquí tenemos uno listo, como pueden ver. Miren, ese color naranja, miren qué belleza. Tenemos nuestro slime listo.
tenemos nuestro slime. Los niños se divierten mucho jugando. En el nivel inicial, el niño se va a divertir muchísimo jugando. ¿Se ve cómo quedó nuestro slime? Si te gustó mi video, suscríbete a mi canal, comparte, dale me gusta y hasta la próxima. Que Dios le bendiga. Bye.